Ad nɛeddi daɣen takit ar tḥanut n lxeḍra. Ad nwali, atta ṭumaṭic d azegzaw, d tawraɣt. Ulac taḥebbuyt i k-iɛeǧben. Nruḥ ad nwali cclaḍa. Hi, alors, tella la laitue d'Espagne, la laitue iceberg, iceberg, iceberg. Tella chêne verte, tella sucrine en barquette, tella chêne rouge, tella chou chinois, cœur de romain, chou chinois et cœur de romain, d tagi, chou chinois dihin, Batavia, la Batavia. Tella tagi, alors, la mâche, ouais, tagi ssneɣ-tt. La salade escarole, salade frisée, les endives rouges, endives jeune pousse. Ala ma teɛyiḍ, ah. Meḥsub cclaḍa akka. Mazal dagi da. Tagi akk d cclaḍa, atta. Ah, Miletus, Bonduelle, kul yiwen la mâche-agi dɣa, kul yiwen acu ixeddem. Ah, azemmur iḍaɛ. Ah, la courgette, les carottes, voilà, dɣa, les avocats, ifelfel. Ifelfel d awraɣ, orange, rouge, lḥaṣun, tomate d'automne, les aubergines, courgette ronde. Ad nkemmel. Ad nuɣal ar lǧiha-agi. Hana le concombre. Ttan la tomate, qqaren-as tomate aumônière. Tomate aumônière. Ifelfel azegzaw, ifelfel azeggaɣ. Bleu, blanc, rouge. Adrapu mazal, ah. Xas kan bleu. Ifelfel aqerḥan. Taḥcict n ccerba. Ah, lebṣel. Ṭumaṭic nniḍen diɣ, tomate Torino. Tomate grappe, tomate allongée, tomate mixte, tomate allongée cœur, tomate cœur de pigeon, tomate normande, tomate cerise, grappe, attan dagi, la courgette, tagi daɣ kif kif, tomate cerise, alamma teɛyiḍ, ah. Tomate cœur de pigeon, la couleur, kul ḥbuba tella. Les radis, ifeɣwa, les avocats tropicaux, le Mexique, avocat Eco, concombre, isem-is akken i wagi? Wagi, neɛya nettaf-it-id di lpuni n Buɣni, abrid n Buɣni znuzu. D isekkimen, am i s-qqaren. Acu nniḍen? Ah, les asperges. Ta dagi. Les champignons. Caf iman-ik, ah. Awet a Ḥmed. Anda a Mḥend ad tmeḍleḍ, ah. Twalaḍ a lḥaǧ, twalaḍ a lḥaǧ amek i d la Californie. Agi d ṣṣeḥ la Californie. Ad nuɣal les fruits. Atan lbanan. Ila lbanan Costa Rica, ila lbanan aguẓar n wansit. Melmi k-yeɛǧeb ad truḥeḍ ad d-tafeḍ hna d les kiwis, acmam n Lmerruk, acmam awraɣ, acmam azegzaw, acmam ur ẓriɣ ara isem-is. Alors, melon charentais, melon Galia, melon vert Brésil, kiwi, Costa Rica, les ananas, mini pastèque, tan ddellaɛ, mangue, Atan mangue dagi. Tagi baṭaṭa ḥelwa, amek i s-teqqarem s taɛrabt? Awet, ah. Wagi d lxeḍra kan, ah. Asmi s lfakya kan, mazal. Mbeɛd ma ur terwiḍ ara, tesɛiḍ citron, lmandari, ččina, citron, ččina. Alors, pamplemousse, pomme blanche, machin.